Jurek Poremski, popularny Poręba, pracownik naukowy Morskiego Instytutu Rybackiego w Świnoujściu. Rybak i żeglarz. Autor wielu piosenek, a właściwie śpiewanych reportaży o życiu na morzu. Jego przyjaciel, Marek Zimowski, bocian. Właściciel dwóch kutrów i szyper Gda 16. Poręba od lat dokłada swoją skromną cegiełkę do powstawania naszej polskiej tradycji na morzu. Przygoda i prawdziwy smak morza w tej chwili nie kupowane za pieniądze na jachcie pasażerskim, tylko autentyczny znajduje się, można go odczuć tylko pracując na morzu z rybakami. Jest to wielkie polowanie na rybę, jest to nie walka z żywiołem, jest to poddawanie się strasznym żywiołom w taki sposób, żeby przeżyć. I jest to poza tym wizyty w portach, poznawanie nowych ludzi, języków innego świata i zorientowanie się, jak małe są te ludzkie problemy w porównaniu do tego, co można widzieć z pelęgowego pokładu, jak się popatrzy w górę nocą, na przykład na równiku. Był to chyba 84 rok. Miałem przyjemność na Zawiszy Czarnym na jachcie pływać po jeziorkach amerykańskich. Zaszliśmy do miłego miasteczka Rochester. I tam Polonia zrobiła nam bardzo miły wieczór, grała orkiestra. Między innymi grał zespół islandowy jazzowy. Ja pamiętam, poszedłem do orkiestry i zapytałem się, czy pozwoliliby mi na chwilę trąbkę, czy można z nimi zagrać. Oczywiście, że można. I pograłem trochę na tej trąbce. Nawet się trochę podobało. I taki miły pan, polski emigrant, pamiętam jak dziś nazywał się Wiśniewski, mówił: Jurek, ja nie wiedziałem, że ty grasz na trąbce. Dlaczego ty nie masz trąbki? Ja mówię: wiesz, w czasach studenckich grałem kiedyś. Teraz nie mam trąbki, ale sobie bardzo lubię pograć. No i co, wieczór się skończył. Poszliśmy na jacht, gdzieś za dwa dni wypływaliśmy. Dzień wcześniej przychodzi na burtę tenże kolega Wiśniewski i przynosi z sobą tą trąbkę i mówi: Jureczku, to jest dla ciebie, miałem w domu taką starą trąbkę, żeby sobie mógł pograć, tylko jest jeden warunek: jak będziecie za Wiszą odpływali z naszego portu, proszę cię, żebyś zagrał na tej trąbce pod żaglami za Wiszy i krakowski hejnał. I tak się stało, na kei stało kilkaset osób w Rochester w Stanach Zjednoczonych, żegnali nas, dziewczyny płakały, a ja grałem na trąbce jako część zapłaty za tą trąbkę. I mam ją do dziś, bardzo ją lubię. Na niej nagrałem z bluzką kasetę Dziękuję Ci Oceanie. I myślę, że będziemy już towarzyszyć tak długo, jak tylko będzie można. Kraków. Miasto mojej młodości. 5 lat studiowałem na Uniwersytecie Jagiellońskim biologię. Przemili mądrzy profesorzy, świetni studenci. Mieszkałem w rotundzie, w akademiku, tam w tej samej rotundzie, do której teraz przyjeżdżam na szanty krakowskie, gdzie gramy i śpiewamy. Jest to dla mnie bardzo mocne co roku przeżycie. Zobaczyć stare kąty, alma mater. Okres studiów był jednym z piękniejszych okresów, jakie miałem przyjemność przeżyć w swoim życiu. Oprócz studiów zajmowałem się również muzyką. Byłem jakiś czas, parę lat, prezesem takiego studenckiego jazz klubu. Grywaliśmy w Nawojce, w Żaczku. Grałem w różnych zespołach islandowych na trąbce. Miałem również przyjemność chyba ponad pół roku grać z Adamem Makowiczem w zespole jazzowym. Nawet żeśmy występowali w Filharmonii. Organizowałem juwenalia. Brałem udział w krakowskim życiu. Bardzo wielkie piętno na mnie wywarła piwnica pod Baranami. Tam się dzieją rzeczywiście piękne rzeczy, pobudzające wyobraźnię ludzi wrażliwych. Z
są ci wszyscy, którzy prowadzą wybuchy, są to rzeczywiście wielcy artyści, dla mnie profesjonaliści. Co mnie tam równać się z tą amatorską zabawą, jaką są opowieści o morzu. Tyle mogę powiedzieć o Krakowie. Przyjechałem do Krakowa ze Śląska, gdzie zdałem maturę, zdawałem maturę w Bytomiu. Potem po studiach jeszcze 2-3 lata pracowałem na Śląsku w Centralnym Szpitalu Górniczym w Bytomiu. A potem już nic, tylko morze, morze i półroczne rejsy przez 20 parę lat, pół roku na rok na wszechoceanie. Po wszystkich zakątkach, gdzieś, gdzie nasza flota się pętała i łowiła ryby. I znów przeminął rok, przeminął nie wiem jak, a przepłynięte setki mil straciły słony smak. Jak prześwietlony film, jak obcy ląd we mgle, zostały mi wspomnienia, hej, jak malowanki w szkle. Szkoda mi lata, szkoda tych nocnych wacht, księżyców nad żaglami i koralowych raf. Dzisiaj remanent, dziś zamknięty sklep, wyschnięte jachty drzemią, a zamiast szagli śnieg. I znów przeminął rok, znów tutaj my, tam wy, a w starej rotundzie, hej, żeglarska śpiewka brzmi. Hej, stare dzwony, hej, z Wawelskich wież, zabieramy Kraków w ten rozśpiewany rejs. Hej, stare dzwony, z Wawelskich wież, przycumować z rufy, płyniemy tam, gdzie chce. Hej, alma mater, trzymaj się burt, chłopaki, przycumować z rufy tamten pod Wawelski gród. I znów przeminął rok, przeminął nie wiem jak, a w starej rotundzie, hej, wolnego miejsca brak. Dziś nakręcamy film, dziś malowanki w szkle zostaną we wspomnieniach, zapłyną Bóg wie gdzie. Hej, komandorze, tak trzymaj kurs, chociaż Monika, hej, zamężną panną już. Hej, stare dzwony, bierz ją, żony, bierz. Zabieramy Kraków, hej, w ten podwawelski rejs, w ten bałtycki rejs, w ten oceaniczny rejs, hen daleko. Tyle dni na morzu, na różnych łajbach, oho. Tyle razy już, no prawie odbiła mi szajba. Tyle razy już, co dorszy w laście. A jeszcze nigdy w taki rejs, gdzie mały kuter domem jest, gdzie cały wielki świat, to kta 16. Chociana znacie, on tam jest za szypra, oho. Ułożył sobie facet we łbie, nie do przyjęcia chytry plan. Wezmę porębę w rejs, czy ryby też rżnąć potrafi,
czy będzie tłustym boczek żarł. Spójrzcie w górę! Go trafi ze Świnoujścia trzy dni na łowisko. Oho. W morzu to wiecie jak jest. Okołysało się wszystko. Wreszcie przyszedł czas. Żeśmy wydali nety. A wokół kolorowy siada kuk, na obiad dał schabowe kotlety. I wtedy przyszedł sztorm, 7-9. Na morzu został kuter nasz, lecz został tylko jeden. I myślę, sztorm i robota, czy poradzę? A Edzio cicho mówi, że tak łobociana zwykle jest, a starzy Kaszubi zwią go kamikadze. Trzy dni lambady nam pogoda grała, oho. Wieście tłusty skrzyń dorszy lodem posypała. Dziś malowany wodą zakrywała. Szwinety w górę, potem w dół, forsę w kieszeni człowiek czuł, a nocą w mesie się w karcioch grał. Jest port przed nami, taka firma Baltic Sea Food. Nażera się rybami, a lingę wiochą jest, lecz smak zachodu. Do łba po cztery piwka wlać, my króle morza muzyka wgrać, zanim ładownie wsypią hałdy lodu. I znowu w rejs trwa wielkie polowanie, oho. Morze kolebuje rodziną i mieszkaniem, morze gdzie lepiej. Może lepsza płaca. Lecz tu zgodziłeś się za psa. Tu swoją budę człowiek ma. Nie chce czy chce na morze, zawsze wraca. I wspomnień pełno mam tych z oceanu. I opowieści, panie Marku, płyną po prostu jak woda z kranu. Wnety włazi dorsz na Stanisławach. Tyle dni na morzu, na różnych łajbach. Tyle razy już prawie odbiła mi szajba. Tyle razy już co dorsz wlaść. A jeszcze nigdy w taki rejs, gdzie mały kuter domem jest, gdzie cały wielki świat. Od 16.